Siphinde sibingelele Ngwane lapho ukhona. Sibingelele nakulabakhashane emaveni lehlukahlukene. Labasilandzelako kunati tinshumayelo tesintu. Bingelelako nalamuhla Ngwane nguye Lethumusa Lungelwe Simelane. Sihleti phasi Ngwane. Sibuka indlela yayitolo kutsi ingabe le ndlela yayitolo beyithini. Inhloso lenkulu uNgwane leyenta ukuthi siyibuke le ndlela yayitolo. Sifuna kubuka kokuthi ingabe kude yini lesingakuthola kuyo. Sikuthathe nje Sikwente kube ingcenye yethu nalamuhla. Kwakuyenteka esikhathini esiningi sicabanga ukuthi sekunento lensha leseyivelile. Kanti emaqiniso ekuphila athi emhlabeni kude into lensha. Ngoba yonke into lothi wena yisha isuke ike yavela phambilini mane beyivele ngalenye indlela. Ngikona ungabuka letitukulwane tekuphila kwetfu sibani. Kunentfo letinyenti lesingatsi nasitikhomba sithi laba bayitolo abatati. Kantsi nawubuyela emuva utawukhandza kutsi ngetikhatsi tabo nabo kwakunentfo lensha lebeyivela lebebati nabo kutsi labayitolo abakwati. Kuhamba kwekushintshashintsha kwaletintfo sisachubeka nale mpilo. Namuhla Ngwane ake sihlale phasi sibabuke labantu bayitolo. Sishilo sathi letikhatsi lesikhuluma ngato leti sikhuluma ngetikhatsi lapho khona Inkosi labeyibusa kwakunguSomhlolo. Sikhuluma ngetikhatsi lapho khona bantfu bebanemasiko lehlukene njengobe inkosi Somhlolo yayikhutsata kokuthi ningawalahli emasiko enu kepha aningayivumeli intfo letawukwenta kokuthi nibe sanisahlonipha. Tatini ukuthi nicala kuphi nigcina kuphi. Tinyenti tilwimi labetikhulunywa ngaleto tikhatsi leti. Kube inkosi lelandzelako lekunguMswati wesibili lowafike wathi atime letilwimi lokukhulunywa alube lunye lulwimi loluyawukhulunywa ngulabantu. Kwase kuthiwa-ke sengemaSwati ayawukhuluma siSwati aholwa inkosi Mswati. Kunetiveke lesifike satikhandza ngaleto tikhatsi leto lebetinendlela tsite yekwenta tintfo. Lesifike satfola tintfombi kuto leto tive leto. Nato letive tatfola tintfombi ngala ngakitsi. Njengoba phela kwakwatiwa itolo ukuthi induku lenhle uyigawula etiveni. Le ntfombi nawuyilandza ngale ita ngala. Ayiketeli ngalako ukuthi itawufike bese seyiyabindza nje ibuka thina ethi sentani. Siyilandzele kokuthi ayisinikete naye indlela yabo yekuphila lapha. Iphindze isinikete nale ndlela labapheka ngayo kudla lapha. Nangabe na utayele lipalishi kokuthi lentiwa libe indengane ukhule alati kanjalo kubo. Usho ukuthi nala South Africa sipheke nangabe wati yena kokuthi lipalishi liyashuba thina ngala sidla leli indengane South Africa naye silethele leli lishubile uta naloku lakhuliswe ngako sitawufike sikubuke thina ukuthi kuyasilungela lokunye-ke lesifike sakutfola kulabantu laba sithole naku lesibita ngokuthi sibaya sibaya setinkomo. Ukhumbule Ngwane ukuthi tinkomo labetikhona ngaleto tikhatsi leto tinkomo lesitibitana lamuhla kokuthi manguni. Kunemanguni lesikhuluma ngekuthi inkomo. Kunemanguni lesikhuluma ngokuthi umhlobo tsite webantfu. Njengoba sonke thina lesikala ngentasi nesifundza se-Afrika simanguni. Sekukhona-ke laba bese bayehluka-ke bathi bona thina sitawuthatha le ndlela letawusenta siphile sehluke sibe sesiba besuthu. Thina sitawuthatha le ndlela letawusenta siphile sehluke bese siba ngemathongo. Ngiko sinale tinkomo siphindze futhi sinalomhlobo webantfu sekuyaphindze futhi kube nemoya tsite khumbula ukuthi kwakude etibhedlela umuntu nakagula bekagulela ekhaya elashelwe khona Bekunebantu-ke itolo labebaphiwe kuba bodokotela baleto tikhatsi. Linyenti labo ngaloko kutsi kugula ungeke uze ukususe. Kuhlala njalo kukhona kuyingcenye yekuphila. Botikhandza-ke nabo kokuthi ngalokuthi lesipho sikhona la ekhaya siya naso ngekuqhubeka siya embili asikagcini lemva kubogogo siyaqhubeka siya lembili. Isipho leso-ke besithi sipho semnguni lebe sisho ukuthi lo muntu usongenwe umoya wekusita umuntu nakagula njengoba itolo bekude etibhedlela yena yedvwana uyakhona ukuthi athi nakalele ebusuku bamlayele ngemaphupho ukuthi hlanganisana sihlahlana sitanasi utawuphila lo muntu aphile vele Tisangakafiki timbi letinganani ngobe kube timbi letinyenti lesitilwile ikakhulukati timbi ta-1879 letibeseke tona setisiletsela kulo mnguni lolunye hlobo lwemoya lebe usho ukuthi sesibulele abantu lebona le empini bebetele kokuthi batokwakha lempi yabo ukuthi iwine inqobe safike thina sababulala sesibuya nalomoya wabo ke ngale sesikhuluma ke nyalo ngemoya wemdzawe bese kudloti lekuhamba ke nyalo akusesilo lidloti leli lakithi ngoba leli lakithi ngilele leli kuhamba sengilomdzawe mhlawumbe siyawuvela isikhathi lapho khona siyawukhuluma nangako sithole nalabanye labatawubuye sihlale phasi sixoxisane ngabo njengoba angeke kube ngimi ngedvwana lengikhulumako etishumayeleni tesintu siyeta sikhathi lapho khona ngwanini nawe sidabe sinawe sibuka sihloko thile uthini wena kulesi sihloko ungakhama ini leya lapha kunange umlibalo yaphambili njengoba Umliba loya phambili ngwane ikakhulukati nangilokhona nyalo nawungomnaka. Ngiyaye ngibanake mina nabafike lapha emsamo. Ngibanake futhi noma nabafikele kuma-archives engungwini yemlando. Uyabona lokuthi labantwana lesinabo lesesibatala bantwana labanako lokulambela kwati. Mane umbuto labahlala njalo banawo ukuthi ngubani lo lotasifundisa? Ngubani lotasitshela? Ngoba siyafuna lokwati, siyafisa lokwati ukuthi lokhu kuyini, kusho ukuthini. Ngiko nawubuka ngisho nemigidi lesinayo eveni abafucwa batiyela bona uyabona lokho ukuthi ikhona lento lengekhathi lokho ukuthi asengiyokwati ngathi kabanti ukuthi nangithi ngiliswati ngisho ukuthini sibaya ke ngwane bantu labe basihambisa phambili nabenta tintfo bekubesuthu bathi ikhona Saseke nana nathi sesihlala phasi siyabuka sesithethe kulabesuthu. Sesiqala nathi kunaka ukuthi hawu uyati vele akulali tinkomo kuphela nje lapha. Asesisente lesibaya sikhulume. Sesiyashintsha-ke nale ndlela beSuthu bebasenta ngayo. Sesisenta sesiyakhuluma ngoba sibaya siyakhuluma. Ngisho sibaya setinkomo. Yiko siba neminyango lemibili. Nemnyango lomncane locondze ngco emnyango lokulungenisa ngekhatsi endlini kagogo. Bese kuba nemnyango lomkhulu la kungena khona tingubo. Kube nemahlahla ayehlukana ke lamahlahla. Kuye ngokuthi kuleyo ndzawo kunatiphi tihlahla letingakhona ukuthi takhe isibaya. Kube nemvalo lesitawuvala ngayo lapho. Sibaya-ke itolo bekulifa ngoba tinkomo wabona sibaya uyati kokuthi kunetinkomo kulela khaya. Kanti khona lapha ekhathi esibayeni la emkhathisini waso noma lapha enhla emsamo waso kunelitshe labokhandza ukuthi lilidvwala alinakeki lelitshe ngoba lithi lilidvwala nje bese tinkomo tifike tikaka bulongo latikwalo sekugcine akusabonakali sekwati umuntu walakhaya nawubususa lobulongo ususa nalomcuba ususa lelitshe kunengungu lephansi ingungu ke beyenta tintfo letinyenti itolo nakuliwa timbi bebathathwa abantwana thathwe nabomake futhi bawufihlwa lapha esibayeni bafakwe lapha engungwini kuvalwe bahambe baleke kuyathiwa ukuthi batawuphepha ngoba kusilula kuthola ukuthi ngingakuphi esibayeni ligugu lethu leli nakutaba netinkulumo lethi tawuba khona ungena lapha esibayeni kuhlalwe khona kukhulu idolo Kwafika tikhatsi lapho khona sesitayele kokuthi kuba nemgidvo lesiwubita ngokuthi ngumtsimba. Bekungenwa lapha ekhatsi esibayeni ugidzele khona. Kufika tikhatsi lapho khona kungena makoti sesiyati kokuthi kuyamekezwa. Bekangena lapha esibayeni amekeze khona. Kuthi noma ngabe sekufika isikhathi lapho khona sekuhamba inhloko yelikhaya, umnumzane welikhaya uyedlula emhlabeni. Le itolo bekunakwa nakhona. Umuntu lomdzala bekangahambi nje emhlabeni endlule emini ilanga libalele. Bebathi laba itolo uhambe kabi. Sekunesici thite lekufuna sisale sisigeza. Ngobe kufanele ahambe ekuseni ngentsathakusa. Hhayi emini. BoNkambule nabo Gama nabo Magagula bebathi nase liyawutilahla kunina lilanga akahambe labo. Bekunakwa ngikho bekwatiwa ukuthi nangabe uhambe ngesikhathi lesingasiso fanele simbuke. Uyayibona yini indlela? Aphendvule. Lesikhathi aphendvule ngetento atawubona ngokuthi tintfo takhe tonke ativumi kwenteka. Sebayati ukuthi kunenkulumo lanayo. Tikhatsi leti ngwane lapho khona bekwatiwa ukuthi nawukhuluma ngenhloko yelikhaya naseyihambile emhlabeni singcwaba ekhatsi esibayeni setingubo. Sibeka bumcoka besibaya ngaleto tikhatsi. Lifa leli lalakhaya. Konke lokuligugu kwalakhaya sikufihla lapha esibayeni. Kunetinkomo lapha ekhaya. Letinkomo tilala lapha esibayeni. Tinyabulongo. Bulongo bemuntu abusinzi. Bulongo benkomo buyasinza. Nayi ke lemfihlo mngwane. Lobulongo lobulapha esibayeni siyabuthatha sihambe siyosinza ngabo lapha kunayindlu esilala kuyo, lapha kunayindlu edladleni lekuphekela, lapha edladleni lekuphisela. Leni ngoba ngeke kube nenkomo lapha esibayeni bese kubade inkomo yinye lethuliwe kwathiwa nayi-ke inkomo yalaba balakhaya lasebalala laba tabodlalela kuyo sitabobuka yona futhi ukuthi yentani ngoba itabosibikela tindothide Ngiko lenye beyisuka le emadlelweni uyibone seyilapho eceleni kwendle kagogo ifuta lendlu sebayadi ukuthi asihambe siyohlula ukuthi kusho ukuthi lenye uthi uyafika lapha esibayeni ikhanze tonke tilele phansi yona ime yodwana asihambe siyokuva ukuthi bathi banikati belikhaya Tishumayelo ngwane tesintfu hloso lenkulu yato ngwane sifuna kuhlala phansi sibuke ukuthi lo mliba loya phambili lolingisa emazini nakeva unina abuya singawekhamela ini Butha-ke nawe ngwane lapho ukhona khona kubhuti ishumayelo desintu. Ufake kumgodlagodla wakho. Wentele ukuthi loyo mliba lonawo kulelo bala, kulelo khaya. Utawekhamela. Ungete la ubona ukuthi kusele khona. Ngoba uyabonakala lo mliba ukuthi uyafisa lokwanda. Ngiko namuhla sithi ngandlela lelula nje asesibuke bumcoka besibaya. Ngiko itolo bekungenteki kube nelikhaya lelitawubade sibaya setinkomo. Ngoba bekwatikwa ukuthi sibaya setinkomo siyakhuluma. Sisho lokunyenti sisho lokukhulu futhi. Ngiko nalote letinkomo besimsisela abe nalo leni ngoba sifuna abe nalesibaya. Ngiko ngeke simsisele bese sowubati letinkomo ngoba lesimsisele tona nakachubeka atibona uthi asesewuba nenkomo letawunikwa yona letawudala letinye nayo. Sikhuluma ngena ngalobulongo ukuthi lobulongo bale nkomo usindwa ngawo. Kwakhani lo? Kusitaphi lo? Angithi lobulongo nabusuka lapha esibayeni buya lapha endlini kagogo nasendlini ekulala kufike kusindwa ngabo laphansi. Kunelibumbano lapha esibayeni ngoba kunetinkomo. Letinanaya inkomo leyethuliwe kwathiwa yibantu labathanda. Kusho ukuthi kunekuthula lapha esibayeni. Yiko bonke abantu labalapha kuleya ndlu leya noma ngaba sedladleni noma ngabe kusendlini kagogo noma ngabe yindlu yokulala batawuhlala njalo banekuthula. Ngiko noma ngabe bakhona bobabe banamake kukhona labangaboni ngalisolinye khona. Kuhamba phambili ukuthula leni ngoba nabu yabulongo okusinto la. Bese sengabuyela yini? Sibuyele njani tikhathi tingafa? Sibuyele njani tikhathi setishintshile? Leliphunga njengwane lalendlu nangabe uyayikhumbula. Leliphunga nje lalendlu lesi ufike ume la mnyango uve leliphunga leli langekhathi litibikela lona lodwana nje ukuthi ngilethe kuthula. Kodwa ke ukuthi ulapha endlini yemqolo. Yini indlu yemqolo? Yindlu yayitolo. Lebe yakhiwa kulabayitolo. Bathi nguguqa sithandaze. Yakhiwa kanye. Nasifuna kusuka la sesiye entasi eshiselweni. Sifika kuleti nsika siyaphakamisa. Sihamba nayo. Angeke ungene kuyo ungumthwazi nothwishi. Ayigoba inhloko. Yidle emqolo. Lengekhathi lo lengekhathi uyakubona wena lo la ngaphandle. Kanti wena lo la ngaphandle awumboni lo lengekhathi ngoba kumnyama. Wangenisa le nhloko ngoba uyakubona loya. Noma ngabe ude emandla nasikhona sagila nalikhona nelangehla. Utawuyiva inhloko la ingakhona ngoba inyoka nawufuna kuyibulala uyishaya inhloko. Iyabanza yona ehlobo. Ifuthumele ebusika. Ningathethisana la ngekhathi kuyo le ndlu yemculo. Lo ngaphandle ke ngiko bekwatiwa ukuthi angeke uve umsindo la ebaleni ngoba noma ngabe bakhona labahishanawo bakhuluma balapha ngekhathi isiyona ngiyawubamba umsindo sithini ingwane isinziwe isindwe ngalobulungu le ndlela leyakhiwe ngayo-ke seyiphinde isindwe nangalobulongo sekuhlangana into letimbili ke nyalo kuhlangana lobulongo kuhlangana nale ndlela leyakhiwe ngayo kutaba nekuthula bayahlala futhi nebanikati belikhaya lapho ukhumbule phela ukuthi sisho kuthina sibahlala abanikati belikhaya sisho ukuthi esiswatini sethu thina singemaswati siyati ukuthi likhaya akusilo lalona lolakhile likhaya liba lalona lotele lona lolakhile ngoba lolu lakhile angeke anumze kuwo kutawunumza lona lotele lona lobe sewakha lelikhaya kunemcuba lapha esibayeni uya le masimini sitawusebenzisa tinkomo kuyasekwa tinkomo kuyaboshelwa tinkomo sisebenta ngato bekwatiwa kokuthi nakuthiwa sikhuluma ngesibaya ekhaya sikhuluma ngelifa lifa lekuyini kuyinqubekela phambili bekade emaswati ayitolo usinokhuluma ngelibhange eswatini ukhuluma ngenkomo bekade emaswati ayitolo kuthi sibaya-ke sisho kokuthini sisho ukuthi lelo khaya lelo libusisekile ngiko itolo ngwane akusafani nalamuhla namhla uhamba la mgwaqweni ukhanze tinkomo tilele lapha eceleni komgwaqo etinye baze batibutse abala batibutse emgwaqweni baka-agriculture batibutse la mgwaqweni baka-works uvalelwa lesigidi Bekungeke itolo umfana alale endlini imali ilele ngaphandle. Bekangamane umnikati wesibaya athi ngamane ngisichithe lesibaya ngithengise tonke kunokuthi tabo nje tolala esigangeni ngoba sekude lo tawelusa. Leni ngoba besisenhlitweni yakhe lesibaya. Leni ngobe sibaya siligugu. Nangabe sibaya siligugu sibaya sisenhlitiyweni ngiko bekuthiwa siyahlonishwa sibaya sendvodza. Nasithi siyahlonishwa sibaya sendvodza asisakhulumeli isibaya lapha lesetinkomo. Lesibaya setinkomo ngalobugugu baso sesenta kokuthi emaSwati athi siya uyasihlonipha sibaya sendvodza. Awungeni nje ngalokungekho emthethweni ngalabanye amagama. Bayitolo bebantu ukuthi nangabe kunesibaya kunetinkomo tincenekele letinkomo takho tingaphumi kalula yiba nemfundziso lenhle bantwana balakhaya babede emaqala bangabi nemaqala losafuna kuba nelicala akube ngulowatiko ukuthi yena soyasebenta basho njalo bayitolo. Angeke utalise, ngeke utale ube nemntwana ungasebenti ngoba liqale lelo hlawula uhlawula ngani unganankomo. Hamba uyosebenza ube nenkomo songahamba kuyokwenta liqala ngoba uyathi usihlawula ngani. Leni ngoba siyahlonishwa sibaya sendvodza. Wangena khona ngalokungekho emthethweni uthi awuhlawulelwa ngubani ngoba sibaya lesa siyahlonishwa ngoba sonke licala sekufanele uhlawulele. Ngiko-ke laba bayitolo bebati ukuthi nawukhuluma ngesibaya ungakhuluma ngesibaya ukhulumele ngalesi lesihlala tinkomo uphinde ukhulume ngesibaya ukhulume ngebantfwana besifazane baba sibaya sendvodza lesi ngobe uyathi sibesifazane nje sikwana bawukhula bambe baye bendlini batawulotsholwa tinkomo tabo ngiko naye bekanceneka alwele ukuthi imfundiso ayibe yihle le namuhla imfundiso seyisetikolweni le namuhla imfundiso seyisemasontweni Asisakukhandzi kumqoka nalokuba netinkomo kantsi le ndlela yayitolo kitsi. Liswati yimfuyo, buSwati yimfuyo. Lesho kutsini? Lesho inchubekela phambili. Lesho kutsini? Lesho kulondvolota kwayitolo lesingafuni kusilahlekele. Ngiyabonga. Njubeni Malawi Lapha ngisemzimba liveni likhaya Yajabula Imfihliziyo zabathakathi.